Helo, ni yw disgyblion Ysgol Cwm Banwy, a heddiw rydyn am goginio chutney blasus sy'n mynd yn law yn llaw ar gerdd yma yr ydyn wedi ei hastudio. Dyma beth sydd ei angen arnoch. Rwan mae popeth yn barod gennych. Beth am ddechrau? Yn gyntaf, beth am ymarfer ein sgiliau cyllell cyn paratoi ein cynwysion? Dyma i chi afal, apple, nionyn, onion a tomatoes gwyrdd, green tomatoes. A fedrwch chi adrodd y geiriau? Afal, nionyn a thomatos gwyrdd. Rydym yn torri fel hyn. Pont, cyllell, llifo, llifo, llifo. I'ch tro chi rwan. Pont, cyllell, llifo, llifo, llifo. Yn gyntaf, torrwch y nionyn yn fan. Pont, cyllell, llifo, llifo, llifo. I ffwrdd â chi. Ceisiwch beidio cyffwrdd eich llygaid. A dim crio! O, am ffws a ffwdan. Nesaf, piliwch yr efalau yn ofalus gan osgoi trwy eich bysedd yn agos at y llafn. Peidiwch trwy bysedd. Unwaith eto, mae angen ymarfer eich sgiliau torri. Pont, cyllell, llifo, llifo, llifo. Torrwch y afalau yn fach, tua maint 2 centimetr. Does dim angen bod yn rhy ffyslyd. Defnyddiwch un sgiliau i dorri y tomatos gwyrdd. Unwaith eto, mae angen ymarfer eich sgiliau torri. Pont, cyllell, llifo, llifo, llifo. O, am ffws a ffwdan. Dyma'r 2
yn gyfrwys. Mesurwch yr funud yn space. Y cam nesaf yw ychwanegu siwgr brown. Yn ofalus rwan. Nawr am ychydig o space. Turmeric a powdr mustard i ychwanegu ychydig o dan. Cymysgwch yn dda. Nid ferwch y cyfan nes bod y siwgr wedi ymdoddi. Ychwanegwch yr afal, tomato gwyrdd a'r nionyn yn ofalus. Coginwch am tua 15 I 20 munud. Nes eich bod yn dechrau meddalu. Cofiwch cymysgu. Mae y môr fasus. Cofiwch cymysgu. Ond mae angen ei dwchu gyda blawd corn. Cofiwch wneud hyn tra mae'r gymysgedd yn boeth, ond byddwch yn ofalus. Men covered on plywood. Nawr rhowch y cyfan mewn jariau. Mae y môr fasus. Tan y rhaglen nesaf.